הלכות תפילה, פרק ז', הלכה א', זאגט די הייליגע רמב"ם כשתיקנו חכמים דברי תפילות אלו, ווען די חכמים האבן מתקן געווען צו זאגן די אלע תפילות, תיקנו ברכות אחרות לברך אותם בכל יום, האבן זיי אויסער די שחרית מנחה מעריב האבן זיי אויך מתקן געווען פארשידענע אנדערע ברכות צו זאגן יעדן טאג ואלו הן. כשיכנס אדם למיטתו לישון בלילה, מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם המפיל חבלי שינה על עיני, דער אייבערשטער לייגט ארויף א מידעקייט אויף די אויגן, ומאיר לאישון בת עין, דער אייבערשטער מאכט לעכטיג די שווארצע אפל פון אויג, מען לייגט זיך שלאפן, מען וועקט זיך אויף, יהי רצון לפניך ה' אלקי שתצילני מיצר רע ומפגע רע, פון שלעכטע געשעענישן, ואל יבהלוני, ס'זאל מיך נישט אפשרעקן, חלומות רעים ולא הרהורים רעים, ותהיה מטתי שלמה לפניך, ותעמידני ממנה לחיים ולשלום, מ'זאל זיך אויפוועקן געזונטערהייט, והאירה עיני, מאך לעכטיג מיינע אויגן, פן אישן המוות, איך זאל נישט פארשלאפן דעם טויט, ברוך אתה ה' המאיר לכל העולם. און דאס איז די ברכת המפיל אז מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף די עצם מושג פון שלאפן. און נאך המפיל דארף מען תיכף איינשלאפן, מען טאר נישט מפסיק זיין. מען זאגט אז די בריסקער רב פלעגט נישט זאגן המפיל, ער האט מורא געהאט אז ער וועט האבן א הפסק, ער וועט נישט תיכף איינשלאפן. און זאגט מען בדרך מליצה אז אמאל איז ער געווען זייער מיד, האט ער געזאגט יעצט וועל איך זיכער איינשלאפן נאך המפיל, האט ער געזאגט המפיל, אבער מחמת פחד אז אפשר וועט ער נישט איינשלאפן תיכף ומיד, איז ער נישט איינגעשלאפן. ס'דא פוסקים וואס האלטן אפילו. אז מען זאל נישט זאגן קיין אשר יצר, אויב ס'האט זיך געמאכט זאל מען נישט זאגן נאך המפיל אשר יצר, אין ספר הגן עשה ברענגט ער אז אן ערליכע איד דארף זען איינצושלאפן, און אנשטעלן א וועקער זייגער אפאר מינוט שפעטער זיך אויפצווועקן און זאגן דעמאלטס אשר יצר, אזוי האט ער מקיים געווען ידי שניהם, אבער דאס איז גאנץ א שווערע זאך. זאגט ער ווייטער הלכה ב' קורא פרשה ראשונה מקריאת שמע וישן, מען ליינט די ערשטע פרשה פון קריאת שמע און מען לייגט זיך שלאפן, ואם אנסתהו שינה, און אויב ס'האט אים באצווינגען א מידעקייט, קורא אפילו פסוק ראשון או פסוקי רחמי ואחר כך ישן, איז די ערשטע פסוק אויך גענוג. הלכה ג' בשעה שיקוץ בסוף שנתו מברך והוא על מיטתו כך, בשעת ער איז אויפן בעט, זאגט ער אזוי אלקי נשמה שנפחת בי טהורה אתה בראתה ואתה יצרתה ואתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי ואתה עתיד לנטלה ממני ואתה עתיד להחזירה לי לעתיד לבוא וכל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך ה' אלקי ריבון כל המעשים ברוך אתה ה' המחזיר נשמות לפגרים מתים. מ'זעט די רמב"ם איז נישט גורס. נשמה שנתת בי טהורה היא, נאר טהורה, האסט מיר עס געגעבן טהורה, איך זאג נישט אז ס'איז יעצט טהורה היא, ווער קען מעיד זיין אז די נשמה איז נאך געבליבן טהורה אזוי ווי מ'האט עס געגעבן? הלכה ד' כששומע קול התרנגול מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הנותן לשכוי בינה להבין בין יום ובין לילה. מ'דאנקט דעם אייבערשטן אז דער שכוי וואס דאס איז דער תרנגול, נאך א פשט איז דא אויף די מענטש, פשוט פשט ווען מ'הערט די קול תרנגול זעט אויס אז ס'גייט ארויף שכוי מיינט אז די תרנגול האט שכל, דער וואס האלט אז שכוי מיינט אז אונזער הארץ קען פארשטיין די חילוק צווישן טאג און נאכט, וואס האט עס צו טון מיט קול תרנגול, נאר ווייל דעמאלטס הייבט אן צו ווערן טאג, און ממילא זאגט מען דעמאלטס די ברכה פון הנותן לשכוי. און ווייטער כשלובש בגדיו מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם מלביש ערומים. איז די ערשטע זאך וואס עס שטייט דא איז אז ווען מען הערט די קול פונעם תרנגול, היינטיגע צייטן הערט מען נישט אזוי קיין קול תרנגול, די שאלה איז צו מען קען מאכן ברכת השחר פארן עלות, איז דא פוסקים וואס זאגן וויבאלד בזמנינו הערט מען ממילא נישט דעם קול התרנגול, קען מען עס מאכן פארן עלות. אמאליגע צייטן איז געווען א ענין טאקע אז מען זאל ווארטן ביז ס'ווערט עלות צייט וואס דעמאלטס איז די קריאת הגבר, אבער היינט איז דאך עס ממילא נאר א כלליות'דיגע ברכה. איז דא זאגט ער מען זאל מאכן מלביש ערומים ווען מען טוט זיך אן די קליידער. הרב אלישיב פלעגט זיך פירן, ער האט געהאט א נייע טלית, האט ער עס אנגעטון פאר מלביש ערומים די נייע טלית, און מיט דעם האט ער אינזין געהאט צו פטר'ן די שהחיינו היינט אויף א נייע בגד טוט זיך אין די פוסקים יא מאכן נישט מאכן, אבער דא קען מען מכוון זיין טאקע בשעת די מלביש ערומים אויף דעם אויך. כשמניח סדינא על ראשו, מ'טוט זיך אן עפעס אויפן קאפ מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, עוטר ישראל בתפארה. כשמעביר ידיו על עיניו מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם פוקח עיוורים. דער אייבערשטער עפנט אויף די אויגן און מאכט לעכטיג. כשישב על מיטתו מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם מתיר אסירים, ער האט אויפגעבינדן א צוגעבינדענער מענטש, ער איז געווען צוגעבינדן בשעת'ן שלאפן, כשמוריד רגליו מן המיטה ומניחם על הארץ מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם רוקע הארץ על המים, דער אייבערשטער האט אויסגעשפרייט אז ס'איז דא א ערד, כשעומד, מען שטעלט זיך אויף, מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם זוקף כפופים, אז דער מענטש קען זיך. אויפהייבן, כשנוטל על ידיו מברך תחילה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, כשרוחץ פניו מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם המעביר שינה מעיני, דער אייבערשטער נעמט אוועק די שלאף פון מיינע אויגן, ותנומה מעפעפי, און די אלע. כוחות וואס א מענטש האט איז דאך נאר א דאנק דעם וואס מ'האט אוועקגענומען פון אים, ער ווערט אביסל וואך, ער וועקט זיך אויף, און דאס איז א געוואלדיגע ברכת השבח, און נאכדעם זאגט ער יהי רצון מלפניך ה' אלוקי ואלוקי אבותי, שתרגילני לדבר מצוה ואל תרגילני לדבר עבירה, ותשליט בי יצר טוב ואל תשליט בי יצר רע, ותחזקני במצוותיך ותתן חלקי בתורתך, ותתנני לחן ולחסד לרחמים עיניך ועיני כל רואי, ותגמלני חסדים טובים מלפניך. ברוך אתה ה' גומל חסדים טובים. זאגט ר' מרדכי בנעט, וואס איז די סמיכות צווישן המעביר שינה און שתרגילני בתורתך? די גמרא זאגט אז שלאף ביי רשעים איז א גוטע זאך, ס'איז א טובה פאר די גאנצע וועלט אז זיי שלאפן, זיי טוען ווייניגער עבירות, ס'איז א טובה פאר אים און פאר יעדן איינעם. און אויב אזוי אז אונז דאנקט מען דעם אייבערשטן, איך דאנק דיר אז איך בין אויפגעשטאנען פון שלאף, המעביר שינה, בעט מען תיכף ומיד דער אייבערשטער זאל אונז מאכן ערליכע אידן שתרגילני בתורתך, אז ס'זאל זיך האבן געלוינט, אז אונז זעמיר טאקע אויפגעשטאנען. הלכה ה. וכל זמן שיכנס אדם לבית הכסא אומר קודם שיכנס. זאגט ער א נוסח פאר ער גייט אריין התכבדו מכובדים קדושים משרתי עליון. דאס מיינט כאילו ער גייט זיך אפגעזעגענען פון די מלאכים וואס באגלייטן אים שטענדיג, און זיי קומען נישט מיט מיט אים דארט. שמרוני שמרוני היטס מיך עד שאכנס ואצא כי זה דרכן של בני אדם. ואחר שיצא מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר יצר את האדם בחכמה. וברא בו נקבים נקבים וחללים חללים, פארשידענע עפענונגען אין די גוף שאם יסתם אחד מהן או אם יפתח אינו יכול להתקיים אפילו שעה אחת, ברוך אתה ה' רופא כל בשר ומפליא לעשות. ווי לאנג נאכן ארויסגיין קען מען זאגן אשר יצר? אין די פוסקים קען מען זאגן ביז א האלבע שעה, ר' משה פיינשטיין זאגט אז אשר יצר וויבאלד ס'איז א ברכת הודאה קען מען עס זאגן א גאנצן טאג, ס'איז קיינמאל נישט צו שפעט. וואס מיינט די אייבערשטער אשר יצר את האדם בחכמה? דער אייבערשטער האט דאך באשאפן נישט נאר האדם בחכמה, יעדע בריאה אויף די וועלט שטייט דאך כולם בחכמה עשית, זאגט די מהרש"א אין ברכות אשר יצר את האדם בחכמה, ער האט באשאפן אז די מענטש האט חכמה זיך צו קענען היטן דאס געזונט, פאר דעם זאגט מען עס טאקע אין ברכת אשר יצר. זאגט ער ווייטער דער רמב"ם הלכה ו', כשחוגר חגורו, ער גארטלט זיך אונטער, מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אוזר ישראל בגבורה, כשלובש מנעליו מען טוט זיך אן די שיך, מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שעשה לי כל צרכי, אלע מיינע באדערפענישן, א מענטש דארף גיין אין געשעפט צו סיי וואו, אן א פאר שיך קען מען נישט גיין. נאך א פשט איז דא פארוואס ס'הייסט כל צרכי, ווייל די גמרא זאגט לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, אבי צו קויפן א פאר שיך, קומט אויס, ווען נישט ער זאל פארמאגן שיך וואלט ער געדארפט אלעס פארקויפן, און מיט דעם וואס ער האט שיך, האט דער אייבערשטער געטון פאר אים כל צרכי. זאגט ער ווייטער כשמהלך לצאת לדרך, מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם המכין מצעדי גבר, דער אייבערשטער טוט אנגרייטן די פיס טריט פון דעם מענטש, ומברך אדם בכל יום ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני גוי, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני עבד, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני אישה, אונז דאנקט מען דעם אייבערשטן אז ס'איז דא א ריבוי מצוות, די גוי האט אוודאי נישט קיין מצוות, די עבד האט ווייניג מצוות, און די אישה האט ווייניגער מצוות ווי די מאן, איז די מאן איז גליקליך צו האבן א ריבוי פון מצוות. הלכה ז', שמונה עשרה ברכות אלו אין להם סדר, די אכצן דערמאנטע ברכות האבן נישט קיין סדר, אלא מברך כל אחת מהן על דבר שהברכה בשבילו בשעתו, דעמאלטס ווען ער טוט איינע פון די זאכן וואס מען האט דערמאנט, דעמאלטס קומט אז מען זאל מאכן די ברכה, כיצד? הרי שחגר חגורה והוא על מיטתו מברך עוזר ישראל, שמע קול התרנגול, אחר כך מברך הנותן את שכוי בינה, אלעס גייט לויט די סדר ווי עס האט פאסירט, וכל ברכה מהן שלא נתחייב בה אינו מברך אותה, דער רמב"ם האט דא א שיטה אז אויב א מענטש האט נישט געהערט איין טאג קול התרנגול, זאגט ער נישט הנותן את שכוי בינה, און אזוי ווייטער. הלכה ח', כיצד? לן בכסותו איינער וואס איז געשלאפן מיט די קליידער אינו מברך כשעומד מלביש ערומים, הלך יחף, ער טוט זיך נישט אן קיין שיך אינו מברך שעשה לי כל צרכי, ביום הכיפורים ותשעה באב שאין שם רחיצה, אינו מברך על נטילת ידיים ולא על מעביר שינה, ער נעמט נישט אראפ די פארקלעבטקייט פון זיינע אויגן, אם לא נכנס לבית הכסא, אינו מברך אשר יצר את האדם וכן שאר ברכות אלו, זאגט דער ראב"ד אמר אברהם ומי הוא שלא ירחץ ידיו מפני הנקיות, וועלכע מענטש וואשט זיך נישט די הענט פאר נקיות, או מפני השיבתא צוליב די טומאה די קליפה וואס איז שורה אויף די הענט, ואם יש לו כלים. טופחין, מקנח בהן פניו ועיניו. א מענטש האט אביסל נאסע בגדים מעג ער אביסל נאס מאכן די פנים און די אויגן, ואם יש לו לפלוף בעיניו, אביסל פארקלעבט די אויגן, רוחצן כדרכו במים ומברך כדרכו כשאר ימים, מען קען יא זיך וואשן אביסל אפילו ביום הכיפורים ותשעה באב. הלכה ט', נהגו העם ברוב ערינו, אין רוב פון אונזערע מקומות פירט מען זיך לברך ברכות אלו כולן זו אחר זו בבית הכנסת, בין נתחייבו בהן ובין לא נתחייבו בהן, וטעות היא. ואין ראוי לעשות כן ולא יברך אדם ברכה אלא אם כן נתחייב בה. דער רמב ם האט א דאפלטע טענה אויף וואס די מנהג איז. די מנהג איז אז מען זאגט עס נישט אויף די סדר ווי ס'איז געשענט, נאר מען קומט אין בית מדרש, מען עפענט אויף א סידור, מען זאגט איינס נאכן אנדערן אויף א ספעציעלע סדר. זאגט דער רמב ם ס'איז נישט אזוי, מען דארף עס זאגן דעמאלטס ווען ס'איז געשענט. והשנית, והיא העיקר, וויאזוי קענסטו זאגן אין אזא טאג וואס דו ביסט נישט דורכגעגאנגען איינע פון די אויבנדערמאנטע זאכן, טארסטו סתם אזוי נישט מאכן קיין ברכה? אזוי ווי ער האט פריער אנגעכאפט א משל ווען איינער טוט זיך נישט אן די קליידער, קומט נישט ער זאל מאכן מלבוש ערומים און אזוי ווייטער. זאגט דער רמב ם הלכה י, המשכים לקרות בתורה, קודם שיקרא קריאת שמע, איינער וואס גייט לערנען תורה נאך איידער ער האט געליינט קריאת שמע, דארף ער זאגן ברכת התורה, דאס הייסט אויב לערנט ער און ער האלט שוין נאך קריאת שמע, האלט ער דאך שוין אויך נאך אהבה רבה, אהבה רבה, מיט דעם איז מען אליין יוצא ברכת התורה, ס'מיינט נישט אז מ'זאל נישט זאגן ברכת התורה, ס'איז א חלק פון דאווענען, אבער ס'מיינט אז מ'האט יוצא געווען, ס'איז נישט פשט אז דו טארסט נישט לערנען, מ'מעג לערנען, מ'האט שוין געזאגט אהבה רבה. ווען דו טארסט נישט לערנען פאר ברכת התורה, דאס איז ווען דו האלסט נאך פארן דאווענען, במילא האלטסטו נאך פאר אהבה רבה. דא זאגט ער דא המשכים לקרות בתורה קודם שיקרא קריאת שמע, בין קרא בתורה שבכתב בין בתורה שבעל פה, נוטל ידיו תחילה, ומברך שלש ברכות ואחר כך קורא, נאכדעם קען ער לערנען, ואלו הן, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה. און ס'איז דא די גירסא פון לעסוק בדברי תורה. הערב נא ה' אלוקינו את דברי תורתך בפינו ובפי פיות עמך כל בית ישראל ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך כל בית ישראל יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה ברוך אתה ה' נותן התורה. און נאכדעם זאגט ער ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה ה' נותן התורה. הלכה י א, בכל יום חייב אדם לברך שלש ברכות אלו ואחר כך קורא מעט מדברי תורה. נישט נאר דאס איז א היתר אז נאכדעם מעג ער לערנען, ער דארף טאקע זען צו לערנען נאכדעם, אזוי ווי א מענטש מאכט א שהכל דארף ער נאכדעם געבן א שלינג וואסער, ס'זאל נישט זיין סתם א ברכה דארף ער לערנען. וואס לערנט מען? בעצם מן הדין קען מען לערנען וואס מען וויל, אבער זאגט ער ונהגו העם לקרות ברכת כהנים, מען זאגט די פסוקים אין פרשת נשא פון ברכת כהנים, ויש מקומות שקורין צו את בני ישראל ויש מקומות שקורין שתיהם, וקורין פרקים או הלכות מן המשנה ומן הברייתות, מען זאגט אזוי ווי ס'שטייט פארן דאווענען, איז דא משניות און ברייתות, און מען האט אויסגעוועלט אז מען זאגט שוין פון קרבנות ווייל כל העוסק בתורת הקרבנות כאילו הקריב, אזוי אויך איזהו מקורבן האט א חשיבות סיי ווייל ס'איז קרבנות און סיי ווייל ס'איז א גאנצע פרק אין שס און פון א מסכתא וואס האט נישט קיין מחלוקת בכלל דארט אין זבחים. הלכה י ב ושבחו חכמים הראשונים למי שקורא זמירות מספר תהלים בכל יום, דער וואס זאגט תהלים יעדן טאג. נו, נישט יעדער ענדיגט תהלים יעדן טאג, אבער אונז זאגט מען פסוקי דזמרה, וואס דאס איז בעיקר צוזאמענגעשטעלט פון תהלים, און ס'איז א געוואלדיגע זאך דער וואס זאגט תהלים יעדן טאג, והן מתהילה לדוד עד סוף הספר. די נוסח וואס מ'האט אריינגעלייגט אין פסוקי דזמרה איז פון אשרי, וואס פאנגט זיך אן תהילה לדוד, ביז סוף פון ספר תהילים. וכבר נהגו העם לקרות פסוקים לפניהם. ולאחריהם, די מנהג איז אז מען זאגט פסוקים פארדעם און פסוקים נאכדעם, ותיקנו חכמים ברכה לפני הזמירות, פאר מען הייבט אן פסוקי דזמרה זאגט מען והוא ברוך שאמר, וברכה לאחריהן, אויך איז דא א נאך ברכה והוא ישתבח, ואחר כך מברך על קריאת שמע, וקורא קריאת שמע, נאכדעם פאנגט זיך אן ברכת יוצר אור מיט קריאת שמע. הלכה י ג. יש מקומות שנהגו לקרות בכל יום אחר שמברכין ישתבח שירת הים. ואחר כך מברכין על שמע, ויש מקומות שקורין שירת האזינו, ויש יחידים שקורין שתי השירות, הכל כפי המנהג. הלכה י ד חייב אדם לברך מאה ברכות בכל יום, בין היום והלילה צווישן די טאג און די נאכט. יעדע 24 שעה דארף מען האבן געזאגט מאה ברכות. ומה הן מאה ברכות? אלו שלש ועשרים ברכות שמנינו בפרק זה. קודם האבן מיר שוין אויסגערעכנט 23 אנפאנג פון די פרק וואס מען זאגט אינדערפרי ביי ברכת השחר, ושבע ברכות של קריאת שמע, שחרית וערבית לפניה ולאחריה, בסך הכל די ברכת קריאת שמע אינדערפרי און ביינאכט איז נאך. זיבן, וכשמתעטף בציצית מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית, וכשלובש תפיליו מברך ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין, ושלוש תפילות בכל תפילה מהן 18 ברכות, מען דאווענט דאך שחרית מנחה מעריב וואס איז דא אכצן ביי יעדע איינס, הרי 68 ברכות האלט מען שוין ביי 86, וכשהוא אוכל שתי סעודות של כל יום, בדרך כלל אמאליגע צייטן האט מען געגעסן פרישטאג און נאכטמאל, איז מברך 14 ברכות, פארוואס? שבע ברכות בכל סעודה, ווי איז דא זיבן ברכות פאר יעדע סעודה? אחת כשנוטל ידיו תחילה, מען וואשט זיך די הענט, ועל המזון אחת מען מאכט המוציא בתחילה, ושלש בסוף, נאכדעם בענטשט מען, ועל המים לפניו ולאחריו, הרי שבע, אזוי אויך איז דא ברכת המים פארדעם און נאכדעם. איז האט מען שוין וויפיל? זיבן, און צוויי מאל זיבן איז 14, און דאס איז משלים צו דעם וואס מ'האט שוין געהאט 86 און נאך 14 האמער 100 ברכות. הלכה ט"ו בזמן הזה שתיקנו ברכת המינים בתפילה, והוסיפו מ'האט אויך צוגעלייגט הטוב והמיטיב וברכת המזון, נמצאו קומט אויס האט מען טעגליך חמש ברכות יתירות און צוויי מאל א טאג בענטשן, און דריי מאל א טאג דאווענען, וואס ביים בענטשן איז דא א איבעריגע און ביים דאווענען איז דא א איבעריגע, האבן מיר שוין פינף, בשבתות וימים טובים שהתפילה שבע ברכות, וואס טוט מען שבת און יום טוב וואס מ'דאווענט נאר זיבן ברכות יעדע שמונה עשרה? וכן ס'קען זיך מאכן אפילו אין א וואכן טאג, אם לא נתחייב בשאר ימים בכל הברכות האלה כגון שלא ישן כל הלילה ולא הטה חגורו ולא נכנס לבית הכסא וכיוצא באלו, אבער דער רמב"ם לשיטתו לערנט אז אויב א טאג וואס מ'האט נישט געטון די אלע זאכן מאכט מען נישט די ברכות, צריך להשלים 100 ברכות מברכות של פירות, דארף ער עס משלים זיין פון ברכות. וויאזוי מאכט מען דאס? הלכה ט"ז, כיצד? אוכל מעט ירק ומברך לפניו ולאחריו, וחוזר ואוכל מעט מפרי זה ומברך לפניו ולאחריו, ומעט מפרי זה ומברך לפניו ולאחריו, שתה יין ומברך לפניו ולאחריו, ומונה כל הברכות האלט חשבון עד שמשלים 100 בכל יום. ביז מ'איז משלים, די גמרא דרש'נט אין מסכת מנחות, ועתה ישראל מה ה' אלוקיך שואל מעמך, אל תקרי מה אלא מאה, ס'איז א געוואלדיגע סגולה די 100 ברכות. איז ר' שלמה קלוגער, ער טייטשט די פסוק אין שיר השירים שטייט, האלף לך שלמה ומאתים לנוטרים את פריו, מאכט ער א חשבון אז שבת קודש פעלט בערך 20 ברכות, נו וויאזוי איז מען עס משלים? האבן מיר געשמועסט אז מען דארף עסן פירות, ס'איז דא נאך אן עצה, מענטשן זענען עולה, מען זאגט ברכו, אז איינער זאגט ברכו הער אויס פארדעם און נאכדעם ברכת הפטורה, מען קען אויסהערן פון א צווייטן שומע כעונה. און אזוי איז מען משלים די 20. איז די גמרא זאגט אז יעדע ברכה איז ווערט עשרה זהובים. ווען איינער האט צוגעגנב'עט א ברכה פון איינעם, דאס הייסט ראובן האט געדארפט זאגן א ברכה און שמעון האט עס צוגעגנב'עט דארף ער אים באצאלן עשרה זהובים. טייטשט ר' שלמה קלוגער, האלף לך שלמה, שלמה איז מלשון שלימות, ווען איינער האט א שלימות'דיגע 100 ברכות, האט ער 1000, די ווערט פון 1000 זהובים, ווייל יעדע איינס איז 10. און וואס טוט מען אבער אז ס'פעלט ומאתים די 200 וואס ס'פעלט, דאס איז שבת און יום טוב פעלט בערך 20 וואס דאס מיינט 200, ומאתים לנוטרים את פריו עסט מען צו פירות, און נאכדעם שטייט היושבת בגנים חברים מקשיבים לקולך, דא נאך אן עצה אז מען קען אויסהערן די קול ווי א צווייטער מאכט ברכות, א צווייטער איז עולה לתורה, און אזוי ווייטער, אזוי טוט מען משלים זיין די 100 ברכות בכל יום. הלכה י"ז, סדר תפילת כך הוא, דאס איז די סדר פון תפילה. לאמיר צוזאמען נעמען נאכדעם וואס מ'האט שוין גערעדט פון שמונה עשרה און מ'האט עקסטער דערמאנט ברכת השחר, איז לאמיר אביסל צוזאמען נעמען די סדר פון די תפילה. בשחר, משכים אדם ומברך ברכות אלו. אין די פרי האבן מיר שוין געלערנט אז מ'דארף זאגן די אלע ברכת השחר, וקורא הזמירות און ער זאגט פסוקי דזמרה. פארוואס הייסט עס זמירות? פסוקי דזמרה איז א לשון פון זומר, מען טוט שניידן, ס'טוט דורכשניידן, להכרית כל החוחים והקוצים. פשוט זמירות איז א לשון פון זינגען פארן אייבערשטן, און ביידע איז ריכטיג. און מברך לפניהן ולאחריהן, מען זאגט דאך די ברוך שאמר פארדעם און ישתבח נאכדעם. וקורא את שמע, נאכדעם ליינט מען קריאת שמע, און מברך לפניה ולאחריה, און מדלג אקדושה מברכה ראשונה שלפניה, ווען איינער דאווענט ביחידות, האלט דער רמב"ם אז ער לאזט אויס די ערשטע קדושה פון די ברכה ראשונה, שאין היחיד אומר קדושה. וואס מיינט דאס? לויט דער רמב"ם קומט עפעס אויס אז אזוי ווי מען זאגט נישט נקדישך ביחידות, מען זאגט נקדישך ונעריצך, די זעלבע זאך זאגט מען נישט קדוש קדוש קדוש, וואס מען זאגט אינדערפרי ביי ברכת יוצר, האלט דער רמב"ם אז מען זאגט עס נישט. למעשה, דא די הגהות מיימוניות ברענגט בשם רש"י מצאתי שיחיד אומרה. שאינו אלא כסודר. ס'איז נישט אז מ'זאגט טאקע בפועל, ביי שמונה עשרה זאגט מען נקדישך, איז טוט מען טאקע מקדש זיין דעם אייבערשטנ'ס נאמען, און ממילא דארף מען האבן א מנין פאר דעם. א דבר שבקדושה קען נישט געזאגט ווערן פחות מעשרה ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה שאין כן ביי ברכת יוצר אור איז עס נאר א סיפור דברים, מען פארציילט וויאזוי די מלאכים, די שרפים, די אופנים, די חיות הקודש, וויאזוי זיי זאגן שירה, און ממילא איז דאס נישט קיין פראבלעם. און דא זאגט די כסף משנה כתב מורינו הרב ר' יצחק אבוהב ז"ל שבנו של רבינו העיד על אביו ז"ל, די רמב"ם'ס זון איז מעיד אויף זיין טאטן שכתב בכתב ידו בתשובה שהיחיד יכול לאומרה, אלמא זעהט אויס הדר רבינו ממה שכתב כאן, זעהט אויס די רמב"ם האט חוזר געווען פון וואס ער שרייבט דא. דאס איז א גאנצע שמועס פאר זיך וואס מען טוט בפרט אויף די ספרי הרמב"ם, אבער הוא הדין ביי אנדערע פוסקים ווען א פוסק איז זיך סותר פון איין ספר צום אנדערן. אויב מען האט למשל צוויי תשובות וואס ער האט געשריבן, ביידע בתורת התשובה, דארף מען זען וועלכע דאטום איז געשריבן געווארן שפעטער, עס איז א בחינה פון הלכתא כבתראי וויאזוי ער האט שפעטער געהאלטן. און אמאל איז דא תשובות און סתם הלכות פסוקות אזוי ווי דא די רמב"ם, דאס איז זיכער ווען איינער א גדול האט געשריבן א ספר אויף פרשנות, ער איז א מפרש אויף ש"ס, און א אנדערע ספר אויף הלכה אדער אויף תשובות, קוקט מען ענדערשער אין זיין הלכה'דיגע ספר ווי אויף די חלק הפירוש. אבער דא למשל די רמב"ם סיי האט תשובות רמב"ם, און סיי די יד החזקה די ספר משנה תורה דאך אויך הלכות פסוקות, איז דא קען מען דן זיין ווי וועלכע מען גייט. איז בקיצור דא שטייט אז די רמב"ם האט חוזר געווען, וכן כתב באורחות חיים וכן כתב רבינו ירוחם וכן כתב רשב"א בתשובה שרבינו חזר בו וכתב, שטייט בפירוש דא אז ער האט חוזר געווען, זעט מען דאך קלאר אז יענץ איז געווען שפעטער, וכתב שיחיד יכול לאומרה. וכתבו הפוסקים ז"ל זאגט ער טאקע דאף על גב דאין דבר שבקדושה פחות מעשרה, היינו דווקא כגון קדושה שבתפילה שאנו אומרים נקדישך כמו המלאכים, אבל בקדושת יוצר אין אנו מקדשין אלא אנו מספרים איך מקדישין המלאכים, ממילא קען מען עס זאגן ביחידות. זאגט ווייטער דער רמב"ם וכשהוא חותם גאל ישראל. מיד יעמוד זאל ער זיך תיכף אויפשטעלן כדי שיסמוך גאולה לתפילה ומתפלל מעומד מ'דאווענט שמונה עשרה שטייעדיג כמו שאמרנו ווי מ'האט שוין געלערנט אויבן וכשישלים מ'ענדיגט שמונה עשרה ישב ויפול על פניו טוט מען פאלן אויפן פנים דאס מיינט תחנון ומתחנן ער בעט א תפילה מגביה ראשו ומתחנן מעט והוא יושב בדברי תחנונים ואחר כך יקרא תהילה לדוד ויתחנן כפי כוחו מ'ענדיגט וויפיל ער קען ויפטר למעשיו און נאכדעם גייט ער ארבעטן. הלכה י"ח, ובתפילת המנחה, מתחיל לקרות תהילה לדוד מיושב זאגט מען קודם אשרי, זיצעדיג, ואחר כך עומד ומתפלל שטעלט מען זיך אויף מ'דאווענט תפילת המנחה, וכשמשלים מ'ענדיגט מנחה נופל על פניו זאגט מען תחנון ומתחנן ומגביה ראשו ויתחנן מעט ער ענדיגט צו די תחנון ויפטר למעשיו. און וואס טוט זיך מיט מעריב זאגט די רמב"ם ובתפילת הערב קורא קריאת שמע ומברך לפניה ולאחריה וסומך גאולה לתפילה כאטש אפילו מען זאגט צווישן גאל ישראל און שמונה עשרה זאגט מען השכיבנו און אין חוץ לארץ לייגט מען צו ברוך השם לעולם די גמרא זאגט אבער וויבאלד מען האט מתקן געווען צו זאגן השכיבנו ווערט עס אזוי ווי א גאולה אריכתא, ס'איז בכלל נישט קיין הפסק, אזוי האט מען די זכי' צו קענען מסמיך זיין גאולה לתפילה ביינאכט אויכעט, וואס די גמרא זאגט געוואלדיגע זאכן אויף איינער וואס איז מסמיך גאולה לתפילה, ווי למשל אמר רבי יוחנן איזהו בן העולם הבא, זה הסומך גאולה של ערבית לתפילה של ערבית, דאס מיינט אפילו ביי מעריב. כאטש אפילו ס'איז איין גאולה בלילה, די עיקר גאולת מצרים איז געווען בייטאג, וואלט איך געמיינט אז ביינאכט איז אנדערש, זאגט ער נאך אלץ די חשיבות איז ביינאכט אויך. ווייטער ומתפלל מעומד און מ'דאווענט מעריב שטייעדיג, וכשישלים ישב מעט ויפטר. ס'קומט אבער נישט אז מ'זאל זאגן תחנון נאך מעריב, אבער ואם מתחנן אחר תפילת ערבית, הרי זה משובח. אויב האט ער יא געזאגט תחנון איז ער משובח, ואף על פי שמברך השכיבנו אחר גאל ישראל, אינה הפסקה בין גאולה לתפילה אזוי ווי אונז האבן דערמאנט, והרי שתיהן כברכה אחת ארוכה, ביידע זענען ווי איין לאנגע זאך, און תוספות לייגט צו אז די זעלבע זאך ווען מ'זאגט ברוך השם לעולם און יראו עינינו, איז אויך איינמאל מ'האט עס שפעטער צוגעלייגט מ'האט עס מתקן געווען אזוי, דאס איז טאקע וועגן דעם ווייל מ'האט מורא געהאט די שילן פלעגן זיין מחוץ לעיר און אויב איז איינער שפעט אריינגעקומען און ער דאווענט נאך שמונה עשרה דערווייל האט יעדער איינער פארלאזן די שול און ער בלייבט אליין, האט מען געוואלט געבן א געלעגנהייט די מענטש זאל זיך קענען צוריק כאפן צו ווי יעדער האלט, האט מען געמאכט אז מען שטעלט זיך נישט שמונה עשרה גלייך נאך השכיבנו נאר מען זאגט ברוך השם לעולם, און דעמאלטס קען דער מענטש וואס איז שפעט ער דארף עס נישט זאגן ער קען זיך דערווייל מיטכאפן מיט יעדן איינעם מען זאל נישט בלייבן אליין אין בית מדרש. און דער רבינו מנוח זאגט אז עכשיו לא נהגו להתחנן, מען זאגט נישט, דאס איז דער רמב"ם זאגט הרי זה משובח, מען זאגט נישט קיין תחינה, מען זאגט אפשר שיר מזמור לאסף אלוקים אל דמי לך. אנדערע פארשידענע פסוקים, ער זאגט א אינטערעסאנטע לשון, מען זאגט פסוקים וואס איז דא תחינה ובקשה לכלות הצוררים, מען זאל פטור ווערן פון די שלעכטע גוים, ולהיות לנו לב אחד לאהבה וליראה את ה' אלוקינו יתברך. זעט אויס פארשידענע פסוקים וואס האבן געזאגט, און דאס איז אויסער עלינו וואס מען פירט זיך צו זאגן, און דאס וואס דער רמב ם האט אונז געלערנט דא אין פרק ז', די נוסח פון ברכות השחר און פון דאווענען, דער רמב ם דערמאנט צווישן די זאכן, פוקח עיוורים, מען עפנט אויף די אויגן און מען נעמט אראפ, מען פרישט זיך אויף, זאגט מען פוקח עיוורים, די ברכת אברהם פון סלאנים, סוף ימיו איז ער געווען א סגי נהור לא עלינו האט נישט געזען, פארציילט מען ער פלעגט יעדן טאג זאגן פוקח עיוורים, פאר פוקח עיוורים פלעגט ער געבן א עפען אויף א סידור, און געבן א קוק און געזאגט ווייטער, האט מען אים געפרעגט אמאל אויף דעם האט ער געזאגט, מען זאגט דאך יעדן טאג אז דער אייבערשטער מאכט זעעוודיג, פוקח עיוורים. נו, ליידער האט ער געזאגט אויף זיך ער זעט נישט, אבער יעדן טאג אז ס'איז א נייע טאג בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, פראביר איך נאכאמאל צו עפענען א סידור, אפשר היינט בין איך אויפגעשטאנען זעעוודיג, אפשר ווען כ'וועל זאגן פוקח עיוורים וועל איך אנפאנגען צו זען. ליידער איך זע ס'איז נאכנישט געקומען די ישועה, צומארגנס וועל איך ווייטער האבן בטחון פון דאס ניי, א נייע טאג, א נייע פעקעלע פון השפעות. איז דא א משפיע אין ארץ ישראל הגאון רבי אהרן טויסיג, פארציילט ער אז ער האט אמאל נאכגעזאגט די מעשה, ביי א דרשה האט ער געזען ווי איינער זיצט און לאזט אראפ טרערן. וואס איז יענער אזוי מרוגש געווארן? און שפעטער נאך די דרשה איז יענער צוגעקומען און פארציילט אז לא עלינו ער האט א זון וואס האט די ביטערע מחלה און די דאקטוירים האבן שוין געהויבן די הענט. און וואס איז דא צו טון? בדרך הטבע איז שוין גארנישט דא וואס צו טון. אבער יעצט ער האט געהערט די מעשה וואס דאס הייסט בטבע האט ער אויך נישט געקענט זען, אבער אז דו זאגסט פון דאס ניי פוקח עיוורים קען זיין א נייע כח פון זיין זעה-קראפט. פון זיין כח הראייה, און אז מען זאגט יעדן טאג זאגט ער רפאני השם ונרפא, וואס דער דאקטער האט נעכטן געזאגט מיינט נישט וועגן היינט, מען דארף נאך וויסן בכלל נעכטן צו ער קען פסק'ענען, ער איז נישט דער וואס מאכט אפ לחיים או למוות, די טויט שיין איז ער נישט דער צו חתמ'נען, ער קען מאכן השתדלות אויף אויסצוהיילן דעם מענטש, דער אייבערשטער מאכט אפ ווי לאנג א מענטש וועט לעבן, אבער אז ס'קומט א פרישע טאג, מען טאר נישט טראכטן נעכטן, מארגן, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו, מען קוקט אויף די יעצט. דיבר הכתוב בהווה דער אייבערשטער טוט משפיע זיין א נייע שפע, מען זאגט יעדן טאג יוצר אור, פארוואס? ווייל די זון איז פון דאס ניי נאכאמאל ארויסגעקומען, אלע זאכן פון די בריאה שפילט זיך איבער נאכאמאל, קען דער אייבערשטער מחדש זיין וואס ער איז טאקע דער מחדש בטובו בכל יום תמיד, קענען אלע כוחות הגוף והנפש מחדש זיין מיט א געוואלדיגע חילוץ עצמות אז דער מענטש זאל אויפשטיין מיט א פרישקייט און מיט נייע כוחות עצומות.